Поздрав от Георги Танков. За жена му Йовка Танкова и децата Радослава и Елизар. Да сте живи и здрави. Avela ka gili taro Gjorgi, patrona od Pisarovo. Pozdrav kerava me familičke bucurali. Tankov selami bišalava katar Pisarovo. O Gjorgi leske familik, dumo dumeste mi familik, ma steren tumare moste, isi man bari familija. Kapa barav tume, a me sam zurale, dumo dumeste, dumo dumeste, dumo dumeste. Naše peraven amen kale dušmaja, akale dušmaja. Amen isi bari familik, be dušmani, a me kapa barav tumen. O Gjorgi patrona e familik, akana gili tumenge kerav. Katar Pisarovo, a me sam dumo dumeste, Gjorgi familik, o Del si amenca. Bari familija si amen Romalen, našti peraven mi familija Tanko, o Del si amenca, Gjorgi od Pisarovo i familili. Len našti peraven, von si dumo dumeste, o Del si lenca. Gjorgi patrona maškar lende, taro baro Pisarovo e najbari familik. Našti peraven me familija Tanko, lo, lo, lo. Te šune čko Bulgarija, o Gjorgi si patron.